Sana itu pohon durian. Kalau kena burung orang Nggak apa-apa. Bagus. Cara itu lagi Gung. Nggak apa-apa. Kalau lagi Gung. Yang kuak enggak ada. Bukan yang suaranya banter. kita bukan mau ngikat burung Garuda. Tuling. Tuling. Perenjak. Aduh, lengket semua bangsa. Parah. Itu Pep, bulunya, Gila bulunya. Ayo, Pep. Payah makan ya payah. Rokok. Ini dia, ini namanya perenjak. Itu suaranya. Itu suaranya. Udah, itu apa? Bukan burung aja yang kena. Lalat pun kena. Binatang sejenis dia pun ada.